Sifuna ukufumana ii-factors zika-4y squared plus 4y minus 15. Into ozoqala uyibone apha yintoba inani elingaphambili kuka-y squared alingo-1. Ithetha uba ke ngoku indlela esizawufuna ii-factors zethu apha kukwenza i-grouping. Ke ngoku xa sifuna ukwenza i-grouping sifuna inani, amanani apha esizawuthi xa siwaphindaphinda ngelinye asinike inani elingu-4 uphindaphindwe ngo-negative 5. U-A xa umphindaphinda ngo-B kuzawufuneka ufumane u-4 ophindaphindwe ngo-negative 15 ezawunika u-negative 6. Xa uwadibanisa u-A plus B kufuneka akunike u-4. Ke ngoku sifuna ukwazi uba ngawaphi la manani othi xa uwaphindaphinda akunike u-negative 60, xa uwadibanisa akunike u-4. Ukuze ke ngoku siwafumane la manani uba ngawaphi, funeka sifune amanani angena ku-negative 60. La manani ke esizawuwafuna, into esifuna siyikhumbule yintoba la manani xa siwaphindaphinda njengoba esinika impendulo e-negative, ithetha uba elinye li-negative, elinye li-positive. Kodwa ke ngoku xa siwadibanisa sifumana u-4, ithetha uba eli likhulu lizawuba lilo elizawuba positive, eli lincinci lizawuba negative. Yithi ndenze umzekelo ngale nto endiyithethayo apha. Uba ndino-negative 2 ndimphindaphinda ngo-3, u-negative 2 xa umphindaphinda ngo-3 ukunika u-negative 6. U-negative 2 xa umdibanisa no-3 uza kunika u-1. Uyayibona ke ngoku le nto ndiyithethayo uba xa uwaphindaphinda la manani mabini ufumana impendulo e-negative, xa uwadibanisa ufumana impendulo e-positive ngoba eli likhulu lilo eli-positive. Elinye funeka libe negative, elinye funeka libe positive ukuze ufumane impendulo xa uwaphindaphinda ufumane inani eli-negative. Ke ngoku ke masikhe sifune uba ngawaphi amanani angena ku-60, enze uba sizawukhe sibone uba ngawaphi endizawuthi xa ndiwadibanisa andinike u-4. Yithi ke ngoku ndifune la manani angena ku-60 okanye kuthiwa zii-factors zika-60. U-1 no-60, ngoba u-1 xa umphindaphinda ngo-60 ukunika u-60. Yithi ke ndizayibhala kakuhle, ngu-1 no-60, ngu-2 no-30, ngu-3 no-20, no-20, ngu-4 no-15, ngu-5 no-12, ngu-6 no-10. Ngawo ke ngoku la manani azii-factors zika-60, ngawo onke la amanani othi xa uwaphindaphinda akunike u-60. Kodwa ke ngoku apha into ekufuneka siyikhumbule yintoba la 60 wethu ube negative, ithetha uba elinye lizawuba negative, elinye libe positive. Masikhe ke ngoku sijonge apha ku-1 no-60, uba u-1 no-60 lo xa simdibanisa uzawusinika na u-4. U-1 xa ingu-1 o-negative, u-2 u-60 e-positive, uzawufumana u-59. Xa ingu-1 o-negative, o-positive, u-60 e-negative, uzawufumana u-positive 59. Ithetha uba ke ngoku le nto esizayifumana ngu-1 no-60 xa emnye e-negative omnye e-positive izawuba ngu-negative okanye izawuba ngu-positive 59. Xa sino-2 ke ngoku no-30, ingu-2 o-negative, u-30 e-positive, sizawufumana phaa u-positive 28 okanye u-negative 28. Ngoba ke ngoku ithetha uba ayililo, ayingawo la amanani esiwafunayo, ayinguye u-2 no-30, ayinguye u-1 no-60, sifuna elizawusinika u-4. Uba sithatha U-6 wethu abe negative, sithathe u-10 wethu abe positive, sizamfumana u-4. Izawusinika u-4 xa siwadibanisa la manani, ngoba u-10 plus u-negative 6 ukunika u-4. U-negative 6 xa umphindaphinda ngo-10 ufumana u-negative 60. Ngawo ke ngoku la amanani esiwafunayo. Ithetha uba la 4y singakwazi umbhala ngokuthi ngu-negative 6y, singambhala sithi ngu-negative 6y plus u-10y. Ndingayilibali ke umbuzo wam wonke ukuwubhala, ngoba ngu-4y, la negative 6y plus 10y ungu-4y. Ndibhale ke u-4y squared wam no-negative 15. Ke ngoku xa sendiyibhale kanje, sendizawukwazi ukwenza i-grouping yam, ndikhuphe i-common factor phaa ku-4y squared no-minus 6y, naphaa ku-10y no-negative 15 kuzawufuneka ndifune i-common factor. Apha ku-4y squared minus 6y, i-common factor yam ngu-2y. Xa ndimkhuphile ke ngolo 2y ndambeka ecaleni, ndizawushiyeka no-2y minus 3, ngoba u-4y, u-2y ungena ku-4y squared, ushiyeka u-2y, ku-negative 6y kuzawushiyeka u-negative 3. Ke ngoku ke kuzawufuneka ndenze nalapha ku-10y minus 15, i-common factor yam izawuba ngu-plus 5, ushiyeke ngaphakathi kwi-bracket xa ndimkhuphile u-5, u-2y minus 3. U-2y minus 3 siyambona uba ukhona apha kula manani omabini, ithetha uba uyi-common factor. Ndimkhuphe ndimbeke ecaleni, ndizawushiyeka no-2y plus 5. Ithetha uba i-factors, xa ndenza le factor yalapha ngu-2y minus 3, umphindaphinde ngo-2y plus 5.